Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan la yaumiddin, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga yang kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para hadirin hadirat, muhibbin, jamaah majelis ta'lim, zikir serta salawat, riyadul muhibbin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumih. At-targhibu fi salatil jumu'ati, menggemarkan pada sembahyang Jumat, wa fil ghusli, dan pada mandi Jumat, wa tabkiri, dan besungsung laha untuk Jumat, wal ijtihadi, dan bersungguh-sungguh bid du'ai, pada berdoa, yaumaha, pada hari Jumat. Qala ta'ala, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, idza nudiya lis-shalah, apabila dipanggil untuk sembahyang, mi yaumil jumu'ati, dari hari Jumat, pas'au, maka bersegeralah kalian, ila zikrillahi, kepada mengingat Allah, yaitu melaksanakan salat Jumat. Wa dzarul bai', dan tinggalkan oleh kalian akan jual beli dan macam-macam akad. Tinggalkan jual beli dan macam-macam akad. Dan di khitab ini lalakian, wa dzarul bai', tinggalkan oleh kalian, hai lalakian, akan jual beli dan macam-macam akad. Selain akad jual beli, tinggalkan juga. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yang demikian itu terlebih baik bagi kalian jika kalian mengetahui. Nah, di sini ada yang perlu kita bahas sedikit, yaitu masalah jual beli ketika azan Jumat itu. Nah, jadi jual beli ketika azan Jumat itu bagi lalakian haram. Bagi lalakian haram. Karena itu kalau ada misalnya di sekitar masjid warung, di sekitar masjid warung, orang sudah azan, hanyarinya ba'akat, tukarlah nangku makan tadi, itu jual belinya kadesah, haram itu. Itu bagi lalakian tak? Karena ketika sudah azan pertama, itu ujar Tuhan, tinggalkan jual beli. Bagi lalakian sekali lagi. Bagi bebinian gak jadi masalah, karena Jumat itu kada wajib bagi bebinian.
Jadi kalau lalakian nang bejual beli hari Jumat, sementara dia wajib melaksanakan Jumat, maka jual belinya kada sah. Walaupun barang seorang, tapi ketika dilakukan akad itu sesudah orang azan, sesudah panggilan azan, maka hukumnya itu kada sah, haram hukumnya itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ujur ulama fikih, selain jual beli, akad-akad yang lain. Misalnya waktu orang sudah azan, bepandiran naikam, artinya aku menyuruh rumah hikam lah, ya kusiwakan rumah lo nikam sebulan 100.000 misalnya, ku terima aja. Akad siwa besiwa itu kada sah bila dilakukan oleh kaum lalakian. Karena begitu sudah azan Jumat, tinggalkan segala aktivitas keduniaan. Itu perintah Tuhan. Wadzarul bai'. Apalagi sudah khatib naik ke atas mimbar, lalu orang azan kedua melakukan akad, maginnya ai kadesa. Ini lalu kalau orang bahari nang menjelaskan tentang artinya kada saja akad nikah bila dikapit 2 khutbah. Lalu akhirnya dipaham orang karena kurang penjelasan, sangkaan 2 khutbah hari raya, yaitu hari raya fitrah, hari raya adha, lalu dianggap kada baik nikah antara 2 hari raya tadi, bulan Syawal, bulan Zulqa'dah. Karena bepandir tuh kurang jelas. Haram hukumnya akad, kada baik hukumnya akad, lalu termasuk akad nikah bila dikapit 2 khutbah jar. Maksudnya itu nang dikapit 2 khutbah itu ya khutbah Jumat, bukan khutbah hari raya. Dan bukan hanya kada baik, kada sah lagi lalakian melakukan akad antara 2 khutbah nanti. Orang khatibnya sudah naik ke mimbar, sudah khutbah pertama pulang, inya di hujung sana, di bunju sana melakukan akad nikah. Betahasah itu haram hukumnya akad nikah itu. Karena bila sudah, sekali lagi, bila sudah azan Jumat berkumandang, haram segala bentuk aktivitas akad keduniaan. Jadi lain akad nikah yang dilakukan antara 2 hari raya fitri dan adha. Malahan bulan Syawal itu Nabi menikahkan Fatimah dan Sayyidina Ali. Ada mengatakan Nabi mengawini Aisyah bulan Syawal. Kalau Fatimah dan Sayyidina Ali itu Nabi mengawinkan bulan Safar. Fatimah Sayyidina Ali bulan Safar. Nah, ini kalau di kampung malah dianggap bulan Safar kada baik. Kada baik nikah bulan Safar aja. Padahal Nabi mengawinkan anak tercinta Sayyidina Fatimah bulan Safar lawan Sayyidina Ali, dan berkahnya luar biasa. Zuriat Nabi nang wayah ini sampai wayah ini menjadi keberkahan bagi kita, bagi lingkungan kita, bagi masyarakat kita, bahkan bagi umat Rasulullah seluruh dunia. Adanya zuriat sidin nang berhamburan di mana-mana itu samuaan dari Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Itu kawinnya dengan Sayyidina Ali bulan Safar tuh.
Nah kalau Nabi mengawini Aisyah itu bulan Syawal, amun kada khilaf. Nah jadi artinya anggapan-anggapan yang beredar di masyarakat itu jangan juga kita takut, kita teliti, kita cari bujur kadakah sesuai kadakah lawan nas agama, lawan dalil agama tuh nah jadi ini nang wadzarul bai', tinggalkan jual beli. Jadi ini bagi lelakian lah, bagi babinian kada jadi masalah nih. Wa an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala as-salawatul khamsu, sembahyang 5, wal jumu'atu ilal jumu'ati, Jumat ke Jumat berikutnya, wa ramadhanu ila ramadhana, Ramadan ke Ramadan berikutnya, mukaffiratun, menghapus, lima bainahunna, bagi dosa antara yang disebutkan tadi. Jadi artinya kita sembahyang 5 waktu dengan bujur itu menghapus dosa-dosa yang kita gawe antara sembahyang sebelumnya. Kita sembahyang subuh dengan benar, maka itu akan menghapus dosa yang terjadi sebelum sembahyang subuh, yaitu mulai isya dilaksanakan. Karena kita sembahyang zuhur pulang bujur panglah tapi nyalah sesuai dengan syariat, maka akan menghapus dosa yang kita lakukan antara subuh ke zuhur itu. Nah terus seperti itulah sembahyang 5 waktu. Kemudian Jumat ke Jumat, ini mingguan ngarannya. Kalau sembahyang itu harian penghapus dosa, kalau mingguan ya Jumat. Nah kemudian ada tahunan pulang, tahun itu Ramadan ke Ramadan, itu menghapus dosa-dosa. Nah kenapa mati ada harian, ada mingguan, ada tahunan? Karena Allah Ta'ala tahu nah kayak kita ini kebanyakan dosa, dosa nama-nama aja. Dosa kita kada bersyukur lawan Tuhan atas nikmat yang diberikan. Dosa kita kada bertawakal lawan Tuhan dalam masalah rezeki, dalam masalah pegangan hidup. Sangkaan dosa itu kada sembahyang kah? Nitu aja kah dosa? Dosa itu banyak. Bersyukur wajib, ketika kita kada bersyukur dosa. Tawakal wajib, ketika kita kada bertawakal dosa. Malahan kalau perintah tawakal toh itu dalam Al-Quran keras benar. Fatawakkalu wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan atas Allah bertawakallah kalian in kuntum mu'minin, jika kalian beriman. Kewajiban tawakal tuh keras benar Tuhan. Aman sembahyang, aqimus shalah, dirikan sembahyang, wa atuz zakah, bayar zakat. Kada ada dibuati bila kalian beriman. Ketika perintah bertawakallah kalian atas Allah jika kalian beriman. Pahamannya bila kalian kada bertawakal lawan Tuhan berarti belum lagi beriman. Berarti kita masih belum diakui sebagai hamba Allah yang beriman. Banyak dosa-dosa kita nih, mulai ujung rambut sampai ujung batis. Dosa di mata, dosa di hidung, dosa di muntung, dosa di tangan, dosa di parut, dosa di telinga, belum lagi dosa di hati. Kita kada sabar atas ujian Tuhan, dosa. Kita kada tobat daripada dosa-dosa nang itu, dosa juga. Israr ngarannya, mengekali dosa ngarannya. Ulun misalnya berzina tahun dahulu, ulun kada tobat, kada ada menyesali lawan dosa nang itu.
kadada minta ampun lawan dosa-dosa nang baharin itu, hukumnya israr itu, mengekali atas dosa itu. Mengekali atas dosa itu. Artinya dosa itu berjalan terus ke kita nih. Nah, karena itu Allah Tuhan nang maha penyayang, Tuhan nang maha pengasih, Tuhan nang maha pemaaf, Tuhan nang maha pengampun, banyak menyediakan sebab-sebab terhapusnya dosa. Bukan hanya jalan taubat, bukan hanya jalan taubat. Seandainya hanya jalan taubat dosa kita terampuni, banyak nang celaka kita nih. Seandainya hanya lewat pintu taubat kita akan dihapuskan dosa, cagaran masuk neraka kita nih. Karena orang-orang seperti kita nang ini, jangankan taubat, menyesali atas dosa-dosa, bahkan kadang-kadang kita ini kadang merasa berdosa. Kayak apa hendak tobat? Kayak apa hendak tobat? Merasa berdosa aja kada, merasa salah aja kada. Kayak apa hendak tobat kita? Nah, dengan adanya Allah memberikan anugerah kepada kita hamba-hambanya, apa anugerah-anugerah itu? Allah membukakan banyak pintu untuk terhapusnya dosa. Allah memberi anugerah kepada kita banyak jalan untuk kita mendapatkan ampunan darinya. Nah ya tadi termasuk pintu untuk diampuni dosa, pintu untuk terhapusnya kesalahan adalah dengan kita melaksanakan bujur-bujur sembahyang 5 waktu, Jumat nang diwajibakan itu kewajiban Jumat kita laksanakan. Jangan hari Jumat mengulir beribadat, rugi. Hari Jumat itu ranca kita mendengar Bilal napa aja, inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul mu'minin. Jangan hanya bisa membaca, jangan hanya mendengar, jangan hanya hafal. Inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul mu'minin. Sesungguhnya hari Jumat itu sayyidul ayyam, pemimpin segala hari, wa idul mu'minin, dan hari rayanya orang beriman. Jadi hari Jumat diagungkan, dimuliakan. Apalagi pada hari Jumat itu baginda Nabi SAW banyak mengajarkan amaliyah-amaliyah nang bila kita gawi kita akan beruntung dunia dan akhirat. Bila kita gawi kita akan selamat dunia dan akhirat. Dan ini digawi bukan hanya lalakian, bukan hanya kita lalakian, tapi bebinian gawi juga. Bukan hanya orang tua, kakanakan bagus juga menggawi. Banyak amalan-amalan nang dari Nabi, nang diantaranya nang paling bagus ini digawi adalah membaca salawat sesudah asar hari Jumat. Membaca salawat sesudah asar hari Jumat.
Napa bunyi salawatnya? Nang datang dari Nabi, nang diajarkan oleh Nabi. Baca salawat ini jenabina imba asar hari Jumat sekali duduk. Berapa kali dibaca? 80 kali. Napa salawatnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Apalah jan itu? Lakian binian bacaan itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Jadi bila membaca itu dapat dua. Pertama, diampuni dosa-dosa selama 80 tahun. Diampuni dosa-dosa selama 80 tahun. Kecuali dosa syirik lah. Kalau syirik itu Allah kada mengampuni. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bih. Allah kada mengampuni bahwa dia disekutukan dengannya. Wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah mengampuni sesuatu selain syirik. Nah, jadi dosa apapun diampuni Tuhan kecuali syirik. Dosa selama 80 tahun. Kemudian yang kedua diberi pahala beribadat malam tahajud, siang puasa, punya pahala ibadat siang malam beribadat selama 80 tahun juga. Untung kalau untung Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Imbah asar baca salawat neng itu 80 kali. Dapat dua nang tadi, diampuni dosa selama 80 tahun dan diberi pahala beribadat selama 80 tahun juga. Nah, itu hari Jumat saja amalan itu ada. Hari Jumat saja amalan itu ada. Hari-hari lain kan ada. Daripada agungnya, daripada mulianya hari Jumat nih. Jadi sembahyang 5 waktu, zuhur ka asar, asar ka maghrib, maghrib ka isya, isya ka subuh, itu kafarat bagi dosa-dosa yang terjadi antara sembahyang-sembahyang itu. Tapi asal catatannya bujur sembahyangnya. Mun kita ini merasa banyak ada bujur, banyak ada biris, khusyuknya kada biris. Iyalah. Ya nang kayak kita nih disuruh banyak sembahyang untuk menutupi sembahyang fardu nang wajib nitu. Ujar guru sakumpul, malahan ujar guru sakumpul, ini guru sakumpul bebadah. Mun kawa bila sudah umur, apalagi bila sudah umur 40 ke atas, apalagi 50 ke atas, ini ujar guru sakumpul lah. Ujar guru sakumpul, tinggalkan qabliyah ba'diyah. Ini ujar guru sakumpul nih. Dah usah lagi sih dia niat sunat qabliyah ba'diyah, dah usah lagi. Nang apa? Niat mengqadha sembahyang aja. Itu papada guru sakumpul nih tuh. Bila sudah 40 ke atas tuh umur,
apalagi nang 50 60 jangan lagi qabliyah ba'diyah, niat mengqadha aja, niat mengqadha. Aku juga mulai balik kada suah kada sembahyang, apalagi kayak santri-santri ini umur belum balik ini masuk pesantren sudah. Bujur kada ada meninggalkan sembahyang menurut kita. Tapi sembahyang kita banyak kekurangannya. Sembahyang kita banyak aibnya. Sembahyang kita itu banyak hal-hal nang marusak lawan sembahyang kita, marusak kesempurnaan sembahyang kita. Jadi daripada kita qabliyah ba'diyah, memang baik Pang kita mengqadha aja. Malahan bila kita mengqadha, misalnya kita mengqadha di waktu qabliyah dapat pahala qabliyah. Kita mengqadha di waktu ba'diyah dapat pahala ba'diyah dengan tambahan niat mengqadha tadi. Karena mengqadha ini fardu hukumnya dan nilai satu sembahyang fardu 70 kali lipat dari nilai sembahyang sunnah. Kita misalnya zuhur sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur nih kan, tapi niat mengqadha. Aku mengqadha sembahyang usolli pada nih qabliyah aturannya nih, tapi kita niat mengqadha zuhur nang bahari-bahari kala 4 rakaat. Imbah itu pulang, imbah zuhur berjamaah di masjid, mengqadha pulang, hendak asar kah atau hendak zuhur hajakah pulang. Dapat pahala qabliyah, dapat pahala ba'diyah dan dikali 70 kali lipat pulang. Dan dapat fadilat menggawi qabliyah ba'diyah itu dapatnya. Di antaranya napa? Ujar Nabi, man shalla arba'an qabla zuhri wa arba'an ba'daha harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Nang sembahyang qabliyah ka ba'diyah kah? Apalagi nih mengqadha. Kita misalnya imbah isya menyunat ba'diyah isya baik. Tapi amun kita misalnya imbah isya mengqadha isya lebih baik lagi. Pahala ba'diyah isya dapat, pahala mengqadha dapat, dan mendapatkan fadilat sembahyang sesudah isya. Mun ulun pribadi itu bila awak nyaman, awak sehat, ulun mengqadha juga ini lagi. Kada lagi nang sembahyang sunat. Tapi amun awak kurang nyaman nang sembahyang 2 rakaat aja, nah itu bisa aja niat sunat tuh. Kenapa boleh kah? Boleh aja. Karena bila kita dengan yakin kadada qadaan, maka kita boleh memilih hendak mengqadha sembahyang atau hendak sembahyang sunat saja. Tapi kalau kita ini yakin ada qadaan, misalnya kayak subuh belum tagawi lagi, yakin tuh ada qadaan tuh, belum tagawi subuh misalnya, bangun jam 9, yakin subuh kada tagawi lagi, haram hukumnya sembahyang duha, karena nang fardu belum, karena qadaan ada boleh sembahyang sunat bila kita yakin ada qadaan.
Tapi kalau kita sekedar menyempurnakan sembahyang kita, karena kita takutan kalau sembahyang bahari itu banyak kekurangannya, banyak kurang adabnya, banyak hal-hal yang merusaknya, lalu kita niat mengqadha, itu bagus benar, baik benar, dan dapat pahala berlipat-lipat. Makanya sembahyang isya misalnya, kita qadha zuhur kah, asar kah, atau isya kah pulang. Mbah Isa ini sudah Mbah Isa berjemaah di Langgar misalnya, sembahyang pulang mengqadha isya, berartinya sembahyang 4 rakaat sesudah isya dapat fadilat tak. Nah ujar Nabi, barang siapa sembahyang sesudah isya 4 rakaat, maka dia seakan-akan mendapatkan Lailatul Qadar di Masjidil Haram. Siapa sembahyang sesudah isya 4 rakaat, pakaan nama adraka Lailatul Qadar fil Masjidil Haram. Siapa sembahyang sesudah isya, baik itu qadhaan atau semata-mata ba'diyah isya aja digawi 4 rakaat, tapi jangan 2 rakaat, dia seakan-akan bertamuan Lailatul Qadar di Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi ulun pribadi sembahyang itu niat mengqadha banyak wah ini. Bahkan kalau puasa pun niat mengqadha terus wah ini. Puasa apakah? Misalnya puasa Arafah, puasa apa? Sengaja aku mengqadha, sengaja aku puasa esok hari, mengqadha bulan Ramadan sekaligus puasa sunat Arafah misalnya, karena Allah Ta'ala, karena sah aja, boleh aja. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah jadi itu diantara keistimewaan umat Muhammad, bahwa banyak pintu-pintu, lorong-lorong untuk mendapatkan keampunan Tuhan. Amun bahari ketika ada orang maksiat lalu inya hendak tobat, 1 pintu aja, 1 lorong aja, 1 lorong aja. Contoh ketika umat Nabi Musa alaihissalam menyembah anak sapi nang diulas Samiri, lalu mereka hendak tobat kepada Allah. Boleh, tapi lorongnya hanya 1. Nah apa? Mereka harus rela menyerahkan nyawa mereka untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hakon diterima tobat, bila mau diampuni dosa nang menyembah anak sapi itu. Lalu akhirnya apa? Mereka mau, karena mereka takutan juga daripada masuk neraka salawasan. Akhirnya mereka serahkan nyawa mereka untuk Allah. Lalu dipancunglah orang-orang yang menyembah api itu nang menyembah anak sapi itu itu dipancungi leher mereka, dipancung leher mereka, sehingga dikatakan kurang lebih 70.000 nang dipancung hari itu. Ada jalan lain, bila hendak tobat dipancung, bila hendak diampuni dibunuh, dipenggal leher. Ayo, amun umat Rasulullah napa? Umat baginda Rasulullah napa? Banyak pintu-pintu nang Allah siapkan agar kita diampuni dosa, agar kita dihapus dosa-dosa.
ada nang harian sembahyang ke sembahyang, ada nang mingguan Jumat ke Jumat, ada nang tahunan Ramadan ke Ramadan berikutnya. Nah, jadi nang disebutkan tadi penghapus dosa berataan syaratnya cuma satu, idza jatunibatil kabair, apabila dijauhi dosa-dosa besar. Dosa besar itu apa? Di antaranya syirik, menyekutukan Allah. Nah, kalau umat Rasulullah ini menyekutukan Allah, kayak apa caranya, Jar? Caranya basyahadat bahasa. Basyahadat bahasa. Lepaskan apa nang dia sekutukan sesuatu dengan Allah dan dia membaca 2 kalimat syahadat, selesai. Nyamannya umat Rasulullah. Nang dosa-dosa lain tinggal laksanakan syariat dengan benar. Nah, adapun umat Nabi lain tadi nang kayak umat Nabi Musa ketika mereka menyembah anak sapi, lorongnya hendak diampuni ke dada, kecuali satu, rela untuk dipancung, rela untuk dibunuh, rela menyerahkan nyawa untuk Allah. Umat Rasulullah adalah anak itu sampai kayak itu, kadada. Jadi untung kita menjadi umat Rasulullah, untung kita menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Nah, dengan berkat sidin kita macam-macam dapat nikmat. Dengan berkat Rasulullah kita nih dapat anugerah Allah yang banyak. Apakah Rasulullah itu minta upah? Kada. Qul la as'alukum alaihi ajra. Katakan, hai Muhammad, aku kada minta upah lawan kalian wahai umatku. Illal mawaddata fil qurba, kecuali sebuting. Ini kan karena suruhan Tuhan juga. Cintai kerabatku, cintai zuriatku, cintai ahli baitku. Itu aja nang disuruh Tuhan, narai juga disuruh Tuhan itu. Al-Quran itu. Nah, jadi maksud ulun maungkai ini, kita jangan umpatan lawan nang kita nancak lihat hulu apa nih lalu lalang di Facebook nih tentang apa wah ini ajaran si Imad nih toh, taulah Imad lah, ajaran Imaduddin Al-Bantani. Imad ini ingat mendustaakan para habaib nang aden ini. Ujarnya Habib nang aden nang ini bukan zuriat Nabi. Habib nang aden nang ini nang di Indonesia nang ini adalah bukan keturunan Nabi tapi keturunan Yahudi. Nah, pian jangan umpatan itu, jangan umpatan aliran-aliran si Imad nang itu. Nabi kayaknya nang jadi hujjah kita, kayaknya di akhirat kayak apa kita berdapat Nabi, di akhirat kayaknya kayak apa kita bertemu Nabi. Dan perkara para habaib difitnah macam-macam itu mulai bahari kala sudah. Bahkan di zaman dinasti Muawiyah itu Yazid dan keturunannya itu keturunan Hasan Husain ini bila ketahuan dibunuh karena dianggap membahayakan pemerintahan, karena dianggap bisa menyaingi dari merongrong kekuasaan bubuhan penguasa waktu neng itu. Bukan hanya difitnah, bahkan mereka itu dibunuh lagi bila ketahuan. Ya, banyak para habaib nang hijrah. Nah, termasuk ketika terjadi fitnah besar di Irak, lalu hijrahlah Sayyidi Ahmad Al-Muhajir ke Hadramaut. Nah, jadi ulun menyampaikan yang ini juga sekira kita kawa membentengi diri, jangan sampai kita tak umpat aliran-aliran, ajaran-ajaran nang di luar ahlu sunnah wal jamaah. Al khair kullal khair
fittiba'i man salaf. Kebaikan nang sebenarnya mengikuti ulama-ulama nang bahari nang nyata bakaramat sudah. Lihat ulama-ulama bahari, mereka menghormati memuliakan para habaib bakaramat seperti Syekhuna Khalil Bangkalan Madura, seperti Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Itu orang-orang nang nyata karamatnya sudah. Wasyarru kullasyarr, kejahatan yang sebenarnya bibtida iman khalaf, pada bid'ah ura-ura nang hanyar nini nah ini aja rajan timbul nang kayak ini nah, timbul nang kayak ini nih, lalu kita nang ini terpengaruh misalnya, tahu umpati misalnya, kita nang celaka, kita nang rugi, bukan hanya di dunia, di akhirat kita rugi juga. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sekali lagi ulun artinya sampaikan lawan sampian bahwa di antara nang dianjurkan Nabi agar diamalkan adalah membaca salawat lawan baginda Nabi saban hari Jumat imbah asar sakali duduk, yaitu salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima 80 kali. Itu fadilatnya dua. Pertama, diampuni dosa selama 80 tahun. Yang kedua, diberi pahala seakan-akan dia beribadat selama 80 tahun. Ulun ijazahkan kepada hadirin hadirat baik lalakian pun bebinian, mudahan kita kawa mengamalakannya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yu'afi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalika wa li ajimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa hudan wa tawfiqa. Allahumma aftah lana futuhal 'arifin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil umur wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina bi sakaratil maut wan najata minan nar wal afafan indal hisab wa amanan